来关心国际消息，香港伫咧今年7月，甲8流亡海外香港人发布通缉。这个月14个通缉前英国驻香港领事馆的职员郑文杰等5个人，讲因涉嫌煽动罪，危害国家安全，一个人悬赏台票400万。 香港国安处总警司李桂华公布5个互人通缉的香港人相片，分别是郑文杰、柯英廷、萧南、霍家志、蔡明达。But all of them who have already fled overseas had continued to commit the offence under the national security law that seriously endangered the national security, including the incitement to secessions, incitement to the subversion, and the collusion with a foreign country or with an external element to endanger national security. A reward of $1 million Hong Kong dollar in respect of each wanted person is being offered by the police. 这案是港警伫今年7月通缉8个流亡海外香港人了后，第2届要想重要活动人士。澳洲、英国进前拢对这种通缉行动表达谴责，其中有一寡人已经移民美国。美国批评中国政府对境外实施国安法的企图表达遗憾。 Hong Kong authorities have no jurisdiction within United States borders, where the advocates for democracy and freedom will continue to enjoy their constitutionally guaranteed freedoms and rights. 这届对加名单，其中早就互港警列入通缉名单。根据媒体报道，已经伫2020年得到英国政治庇护的郑文杰，目前住伫英国。国安处讲，郑文杰等人长期伫做反中乱香港的活动，走去海外挖外国人做靠山，依法通缉，符合香港根本利益。 相关的代志发展嘛显示，2019年反送中运动了后，香港政府对异议人士的镇压愈来愈大。公司新闻吴文玲编译。